Houlim thei khai poi ti vang chun asei chu kachang kisung lha bangin. Kuki Women Union President natehsah thei u. Thusei kasei thei poi tama chu la. Full stop ding hilin. Kipa amin, ama, apute. Ya hi, apao kan het jep ya hi. Translator a kahung pan ding. Tunia, kipa umtah, naonu Vannunlem, ama vang phattheibohna, kin gona hi, ama Vanlem ni. Hichun jan khulona chu imu thei lou hitai. Achun jingkah chun ahung tho lhah lhah hin, kot ahung kiuvin. Sei nom lou tan tin, pon nge nang kivetpi tu mai. Kivetpi. Sana che pon hi nin hana an silpi ding. Sir, ka ve lim kap o. Ka sei nom lou. Sei nom lou dan hi. Ka nu le nang chun pon ve an vepi pei pei hin. Ama jong chun sei nom lou hin tin. Tua pon ve hin vepi hile, Pu Khaipao loinu hi. Tua phat chan chu tante kipa. Ga dinga lomtah, tunia thempu a hung, Pastor pa hi. Le, kikhom ho, sopi, u le nao, Phaikong langa kona hung ho, tunia kikhom ho, chom chom a kona hung kikhom ho, jouse chunga kipa thu kahin sei in, iti hetu ngam thei lou ahitai, iti he bol. Ahi, Vannunlem hi, khosunga dinga hi, manchah thei hoi phatah khat a kinei ahi. Nungah gollhang ho ahin, kei bung lou. Hichun kin gal le tol nei vang, nei jeng vang uva chu tunia jong hi. Pasal te lang, Phaikon lang te ho hi. Kin ho jong hi, kibol hi tunia lang lang a chu ho hi. Na che lha thei uva, phatecha. Aumna ding dol a, kichehset a umsah a. Tunia lhahdohna kin bol uva, maicham phatecha i set u hi. Aphat apha hi. Hiche insung mi pasal lang te. Le, kipa thuseina, kipa min tuhin, nulam ho. Vannunlem dinga, anulam ho chengin. Amani hi ka insung kha ahin katiuvin, jo kham kham a, kham chu neocha hijongle, amani nupa nin kipah tah in ka nulam ho chengin, hiche kipah tah in kasan hanu bang. vangthum tina iti jiuve, hiche toh gun ahin. Hiche thangkan phat ahin. Hiche hi naosen na ding ahi. Aban ahin, aphat khat in. Alen chin te. Hiche ahi, mena na kihon uva, adim kho, ana khamsetna nei tokah a na chan ahi. Hiche hi, na kichen til hon ahi jeh ahi, na sun bu pun hon ding ahi. Bu bel le ne bel mama ahi hiche na. Tua na sun chu henu va la doh ta ti ahi pi chu. Hi, Kuki population tam han ti hon na ne ma. Hi. Hiche sun an, sun an sun bu pun. Sun an sun bu pun. Pathen kan thangvah in, kihoi kahiu le, vahnu nem dinga, Thangamphai khosunga nute kahiuvin, anute association ngailut jal a thilpeh neokhat pe dinga kahung dingdoh ahin. Ka thilpeh diu chu hile, Sintex khat kahin lahpeh in, chu thil chu alet jeh chun kachoi lele thei hih in. Athu a chu kahin peh ding tan, chu lang hin kakoi uvin, vahnu nem nache teng le nakilah in lang. Tua hi, Thangamphai khosunga hin tamlou katam hih in, um khom khom chu tia chu ngailut jal a chu thil khat kabolpeh lou chu nopmo kasah lou uva chu, ahi khom khom a chu kahin bol u ahin. Pathen in phattheina boh uvin tin, vahnu nem nang le na insung mi jouse Pathen in phattheina boh hen lang, teng le. Na Sintex koina chu Pathen in. Khat beh sei ta ti neo. Neopi chang khat chang ni bel hai keh ta ti. Sei lou na ti kit ta la. Amasa phat pha, phat hoi in amasa phat pha, Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni hi Youth Department ho, thalheng a kihou hung kalson kahiuvin. Kipa umtah khat chu nao vahnu nem